loyalty, honor, respect. When you lose even one of those, you take something away from those around you. The ones you love, your friends. We let down those closest to us, without ever realising we'd done so. The people that didn't leave work at night. They worked the railways for the love of railways. They weren't silenced, they weren't subdued. They just didn't have anything to object to. By the time they realised there was a problem, it was too late. We didn't stifle them, we didn't lock them away, we didn't lie to them. We committed the worst sin of all. We just didn't listen. On the 6th of October 2015, イギリス the 北 world 西海 was 岸沖の小 reintroduced さ to な the 島で horrors 始 and まった恐怖 suffering と苦 that しみ began が on a small 世界に island 再び紹 off 介 the された。 northwest coast of England. I don't この think ド the キュメンタリーは documentary showed 私たち anything が we すでに didn't 知っている already ことしか know. 公開していなかった。 People had just become トーマスと彼の友人た desensitized ち to に what 何 had が起こった happened の to か、 Thomas 人 and his 々はちょうど friends. 鈍感になっていたところ The だった。 reaction, す or ぐに反 rather, 応、あるいは過剰反応 overreaction が始まっ began た。 straight away. This アメリ young カ man に in 住 the むこの若者 USA は had シェド become 17 so によって大 traumatized きな by トラウ Shed マを負っていた。 17, he had 彼 memorized はセ all リ the フをすべて暗 dialogue 記してお and り、 would do nothing た but だそ watch の the 番組を program 繰り in a 返し見ながら loop, 言葉を口 mouthing に the するだけだっ words. た。 The town was buzzing with news of her pregnancy. He would 彼は later 後 be に精 taken 神 away 科 to 病 a 棟に連れて行 psychiatric かれることに unit. なる。 Many viewers would be offered 多 similar くの視聴者 treatments, に同様の治療 often 法 being が asked 提 to 供され、 illustrate what 治療を scared 成 them 功させるために and 何が怖いの confronting か it 説明 as す a ることが求 successful められた。 therapy. この青年は治療 This の young 一 man 形態 began として making his own 自 model 分で railway 鉄道模型の stories 物語を as a 作り form of 始めた。 treatment. まもなく Soon これ many ら of の these 人々 people の多 would く be は外 allowed の世界 limited への限 access 定 to the 的なアクセ outside スが許可 world, され、 even 人 beginning 々と to の社 form 会的な social つながりを connections 築 to き始め、 people, 場合 and in によ some っては友 cases 情を築 form き始めることさ friendships. えあった。 After the Thomas トーマス事 incident 件が became 公になった public, 後、 the 観光 tourist 業は枯 trade 渇し began 始め to た。 dry up. People stopped coming 人 to 々がバイオフ Sodo ュージ for ョン事業のために biofusion 道東に来なくなったた operations, め、鉄 and 道 so 事 there 業 were に大 massive 規模な人員 layoffs 削 on the 減が行 railway われた。 itself. 蘇道 Numerous 島の観 attempts 光 were made 客 to 貿易を salvage 回 the 復する tourist ために trade 多 on くの試みがな Sodo. された。 Finally, in つ a いに last-ditch attempt, 最後の the 試みと railway して was この鉄道は promoted with 評 an 判の悪い ill-judged 有名人 celebrity に宣伝され endorsement. た。 Of the train. しかし But it wouldn't just be young 苦しんで people いるのは若 suffering. 者だけではない。 Many would suffer trauma in their own way, 人間でも both バイオフユー human ズドでも and 多くの人 biofused. がそれぞれの形でトラウマに苦しむことになるだろう。ドキュメン With タ the リーによって documentary 世論の反 came the 発が起こ public り、 outcry メディアは and ス the ケープゴ media's ートを need 必 for 要 a とした。 scapegoat. The Goetze family ボ were ッツェ in 一家は隠 hiding. れていて、 The 太 fat った野 cop 郎は had 全財 vanished 産を with 持っ all て his 姿を消 money. したため、 And 私は there 公 I の場で was, 全ての責 in 任を問 full われていた。 public view, being blamed for I'm the whole sorry. Do you thing. want to apologise, person? Frankly, you should know better than that. Bloody hell. 私 I は was ついに finally 国営テ given レ a ビで自 chance 分 to の側 tell から my 話を side す of る the 機会を与え story られた。 on 実 national 際に何が起こっ television. たのかを人々に Tell 伝え、 people what 世間の actually 注目を happened 集めた。 and acquit myself in the eyes of the public. Mr. Hartley, are you to blame for the events on Sodor Island? Well, let me tell you, I am not. I am totally to blame for what happened to Thomas and all his friends, and I do it again tomorrow. Last 4 チ time ャン I ネル go に on 出演するの Channel は最後 4, にする。 But the しかし public outcry 世 would 論 bring の an 反発によ anonymous り whistleblower 匿名 out の内 into 部 the 告 light, 発者が白室の someone も who とに would さらさ reveal れること more になる。 facts トー about マ the ス事 events 件の on 前後のソド Sodor ー島での Island, 出来事 both について、 before and よ after り the 多くの Thomas 事実を incident. 明らかにする人物。 I worked closely on the television series in the early 80s.
so I was around the engines at all times. It's only now, after I can't make a difference to those engines' lives, that I've heroically decided to speak. As the government finally relented 政 and 府が shut つい down に the 折れて whole その塔での biofusion 生体 operation 融合 on を全て停止し Sodor, たとき、 a tragic 科学 dilemma 者たちは悲 faced the 劇的なジレンマに scientists. 直面し Some た。 people were still in the biofusion process. Being in process is the last place anyone wants to be. They had to complete their procedures quickly, or they'd be left to die. That meant それは彼 turning らを them into the 存在する simplest 最も form 単 of 純な life 生命 that の形に existed. 変えることを意味した。 Trucks, 特 particularly に the 顔のない faceless 貨車に ones, は rarely 長 had 期 the 記 brain 憶を保持す capacity る to 脳容量 retain がほとんど long-term なかっ memory. た。 They were the lucky ones. 彼ら I は幸 can't 運だった。 imagine a worse 貨 hell 車にな than るより being ひ a どい地獄 truck. は想像できない。 Fortunately, 幸いなことに most of them 彼らの didn't ほとんどが live 長 long. 生きしなかった。 Biological organs 内臓が exposure 外界 to に the さらされ open ること world は meant an 感染のリ increased スク risk が of 増大し、 infection 苦 and 痛を slow, 伴うゆっくりとした死を painful 意味した。 death. 永久 Fearing に being 閉鎖 shut され away ることを恐れ forever, て、 some 他の場 trains 所 would に機 seek 会を求めるエン opportunity ジンもい elsewhere. た。クリス・ハッ Chris トリック Duck 船と Dixon and Oliver オリバー・サーネ Surname's ームの dream 夢は was to work 有 on 名 the な蘇道 famous 鉄道で Sodor 働くことだっ Railway. た。 They were childhood 二人は friends 同じ who 鉄道好 shared き the の幼 same 馴染 love であ of り、 trains. 彼らはエンジン They'd になる made と a いう協 pact 定 to を結ん become だが、 engines. 残念なことに Sadly, それは it 遅すぎた。 came too late. The ban on biofusion came into effect just after Oliver and Duck were looking forward to working on the railway. When it looked 彼 as ら though が they 永 would be 遠に locked 閉じ込 away められるかに forever, 思われたとき、 the 日 Japan 本 Railway の Group 鉄道グ offered ループ them が彼 work らに on 鉄 their 道での仕 railway. 事を提供し Duck た。 and Oliver jumped ダ at ッ the クとオリバー chance. はチャンスに飛 The びついた。 travel was 旅 paid 費は日 for 本 by の the 鉄道が負担し Japanese てくれたので、 railway, 彼らは and they 現地に couldn't 到着 wait する to のを be 待ちきれな there. かった。残念 Unfortunately, ながら、 arriving in 東京に到 Tokyo, 着したダックとオリ Duck バー and は、 Oliver would 日 find 本 that, の法律で under は人間 Japanese として law, 認められてお they ら weren't ず、 recognized as 何の human 権利も持 beings, たないことに and 気づ so くこと had にな no り、 rights 彼 at らは all. すぐに自分たちの They 本 would 当の soon 運 learn 命を their 知ること true になっ fate. た。 To fall into this trap という感じで今回は終わりです。まさか日本が舞台になるとは驚いたね。次回はダックとオリバーの戦いからスタートします。よかったらまた続きを見てください。ご視聴ありがとうございました。